Allahu Taala ma fale ke be kuna ti tunka ko nanti do sunku taga na xotondi. Ka ciyen, sere be ga da ken kutu. An da Alla gaja. An ga na Alla gaja, Arabunun talin ŋa ga ma canda haballa taxawa. Haballa taxawa. A carnda la Ibatullahi, o kuna ga wure. Ken mana ŋa wa ŋa ɲaana sadaqa ŋa. Sadaqa ni mani? Ar ɲa karsan kana ɲimme kara kane. A ɲa sadaqa ŋa.